Good morning guys, kadokave sitame. Lapen kadokave sitame non third episode sitame welcome lo pen kardom lo donmali. Non adap lo si kadokave sitame good morning lo. Good morning lo. Kadokave thur-et pen jo, ekdom fresh-et pen jo. Ha? Aya lo chok. Non ma hedi donmali itum thur-et pen hedi. Non ma ke jo isi a-view nangpaklang pa. Kelang nai mang, kendus lang nai mang, hanging bridge na. Pialo, mane option, hini option dokok lo, mane thekthedetlo, ekdom bidi jutdetlo dak bang. Option ma chongvai. Yo. Ha pura hedi langmepik an a-view he. Non ba netum ladak si mane kelang aphan dampo pu dak pen bathu pulo. Lama, roller. Roller si selai pon tu. Non netum dak dampo pulo donmali. Open dampo pulo netum. Jo. Dak lo, tuve itum dak si sang lo, laso dak quarter, a quarter lo. Non dak pen itum kaprek adim mane kelang adim aphan dampo nangpaklang pon bom pon lano donmali. Bidi jutkok lo kelang nai ma jutkok lo yo. Kendu ma, yo mate hanging bridge ma pu he. Option dokok lo dak ma dhintana, na, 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 dhintana pu he, option dokok lo donmali. Diphu charting damdetlo. Ekdom lo, mane bidi jutdetlo. Roller la, roller pen lo pini, Diphu dam-i, roller. Pu bang yo, view he langme-o donmali yo. Oh, la forest IB lo. Ladak Rongmongve forest IB lo donmali yo. O pu tea garden do. Pulo. Ke dak lo nelitum do bang ke yo tuve. Non lapen lo dampo. Yo donmali non ne kelang ame damlo de lake IB lo, forest IB lo Rongmongve. Itum bang dak quarter along si do he, quarter along. La bang ke forest IB lo, non bang ke pusi dampo. I chalo pe. Hanging bridge nangpaklangpo donmali non bang ke nangtum aphan. So like boss non bang hanging bridge to bo direct. Chehing dam ling ling bo, hanging dam ling ling. Chehak jok dam-i pu le he, hanging bridge to. Kantong ke hanging le. Oh. Tu pen ekdom kelang mekjang mepik an donmali. Ekdom pu malo non bang jojo cheji gom po dak hanging bridge ekdom pu chejuk chejuk po. Non bang dak seng paklangpo nangtum aphan. Lapen hedi donmali pini bang nelitum Rongmongve area si explore pon nangtum aphan nangpaklangpo donmali, la ik si ningja ponpo lapen alang si kadokave dak nangpaklang ponpo, elong longle din lapu an pen nangpaklangpo donmali, explore lo, lasi nangtum tame joje tik an lapu nanglang thorno, kadokave sitame nang support non lapen nangtum ladak Rongmongve asor tame nangtum langbom pute ladak subscribe non lapen nangtum tame support non donmali, lasi interesting pik donmali. Ladak along pen ane Karbi Rongse lo donmali. O dak la e quarter do bang dan ke mane border hoi pu hedi, la Nagaon district pen border. Oh. Labang keding number 1. Anke hadak lo ik dolong bang keding number 2 pulo he mane. Son he number do khai pulo. Hadak bang anta border kedai lo, dan bang Karbi Anglong arlo an ho puri. La Rongmongve arlo lo donmali, non itum lapu dambomlo. Non bang dak stadium ta nangtum aphan nangpaklangpo lapen dak hanging bridge ta nangtum aphan paklangpo donmali. Rongmongve stadium ta nangtum aphan theklongpo. Yo, donmali theklongpo pini thu interesting pik an ni donmali yo, lang a-view he don non pen ta hedi ekdom pu ma jo. Arni masi sose pin he langmepik an ekdom pura green pu he. Pulo ST Paul. ST Paul. School lo donmali yo. Ta he yo. Lake Rongmongve Baptist Church donmali, NKBA arlo lo lata. Labang donmali Rongmongve veterinary lo de donmali. Animals atum aphan mo. Pini pute dak lo vanang po. Rongmongve week market, week market. Weekly. Wednesday. Monday, Tuesday, Wednesday. Oh, donmali ho langmepik aphrang si charlo bo yo. Oh, jo. Hun melan de, hun melan he. Aphi ong view langme-ong lo de donmali. Ekdom kelang bang di pajut he interesting pik an ni donmali. Langmepik pik an jo. Lapu lang yo view he langmepik pik an donmali. Jo, oh. Kelang me he yo. Langmepik dik mos. Jo, oh. Avidar lang donmali langmepik an jo, non si interest lang. Mane hadak hedi hanging bridge. Pini ke enjoy pik an donmali, si nangtum kelang bang hedi pajut the no de donmali. Oh, okay, chok. Donmali finally nangle chelo lahelo yo Rongmongve mini stadium. Mini stadium pu dele he yo. Lanthe o ede lang mati yo. Lahelo. Pu pen ho nelitum vang non arlo lut pu laho. Jo lake. Boss. Bang phli lo donmali de nelitum vang he non arlo lut pu lasi arlo nangpaklang thupo. Jo donmali la lang yo arlo la chu. Na meeting do the. Hemonto mama na sundim lo la helipad jo. Yo. Sudak na sun adim lo yo lang oi. Pen. Pu pen si nelitum vang lo la gallery lo yo. Ekdom yo pater kangthip lo bong var chose yo. Ini an kelang me adim langmepik an jo pu inglong do chen lo mati di don marli pu ariri he. Pu inglong do chen lo. Anke jo pater kangthip lo jo. La-an kelang me adim hedi don marli ekdom jo chomeeting hote lahai bongvar thip lo jo. Non ilitum dobom dak Rongmongve field along he dolo de don marli. Pen hopu gallery lo jo. Avisa langmepikpik an don marli ekdom pu inglong kom chen ma he. Lasi mane dak kevang ma lalo don marli nangtum aphan tame kevang pen lapu hedi nangpaklang le he. Lapen kevang aphan hedi mane mathathe expect pe pe hesta me lapu nanglerok lo don marli de. Lapen ajok nangtum aphan te nangpaklang ponlo dak lapen non kaprek kaprek adim sitame lapu nangpaklang ponbompo. La ning channel mar men aphan de si men ta. Lalo, kalang lo jo ekdom bongvar kangthip lo an adim a place keme he. Sapha sapha phe mati, lahai sapha ning pulo lamang. Nini an kelang me he. Non rong arlo si lapu lut ponbomlo de don marli avis abang the pulo langmepikpik an jo. Hopu inglong. Jo. Pen pu abang ke non ke rit apor lo pusi jo. O la. Bon o langmepikpik don marli theklong lo pini Rongmongve pirthe si nangtum aphan paklang ponlo don marli. Langmepik di, emo, jo. Ekdom leadership se jo hopu dei ho. Pini abang hedi don marli mane Rongmongve area mane explore pelo de adim hedi vanglongle pilang pini first time mati. Masi lapu along along mane lapu. Unan pen nangpaklang ponpo he. Pu ke isi mane isi apirthe pe at pu ta hedi ekdom prekpik ho ke, kedo me he. Pu abang ingsam dopjat. Jo. Non lele pinang din itum kedam aheri location. Lalo, nanglitum Rongmongve asor ta jongsi langbom pote nang support dun non. Karbi Anglong de Karbi Anglong don marli ta Karbi Anglong thepik lang. Jo don marli lang ekdom inglong ari hedi langmepik an jo, a view he jo. Oh, don marli jo langroi do jo, langroi kelelo de, hanging bridge kelelo, finally nangpaklangpo don marli de, jo. Inglong he ekdom komat langmepik an don marli. Dekho. Jo, langroi he. Langmepik an jo. Jo, lalo don marli, finally le pen nangpaklanglo, lalo hanging bridge jo. To, chijo, chijo, chijo. Lake Rongmongve hanging bridge lo don marli de, mane an dingre rali hestame jo. Lahenlo dak ta ekdom jo tharun jot le jo. Oho, jo jo ateng jo. Jo. Pu pen ho don marli lang nangli pu athak lo lapen pu aber lo jo, jo lake. Pu pen ho nelitum abang de. Jo. Non lapu parjet po he. Sela don marli de pini de mane along along abang pen hedi explore lo de don marli nangpaklanglo. Dak Rongmongve area abang pen hedi. Nangtum la episode 1 lapen 2 tame lang-lo pute la non third episode la tame lang-o don marli, nangtum enjoy noi la tame kadokave nangtum lang pen nang support dun non don marli. Lapen lang choche nangtum subscribe non don marli. Neli mane heloving adim abang pen tame explore nangpaklanglo don marli mane explore abang pen jo. Pu pen ho lang nangli ke. An jo lalo. Hanging bridge ke la don marli de jo. Marli non hedi. Ho lapen gari vangbom de la langlo pahatpo. Inglong pensi vangbom la jo. Enjoy de jo don marli ho lang jo. Jo. Lang si pahat jo lang, lang, lang. Jo. Enjoy pik an don marli jo lang si pahat lo ekdom jo. Pulo ho dam ke. Jo. Lapen hedi don marli mane Rongmongve apirthe hedi phrekpik an don marli ingsam dop arni masi suse hedi op lujar jo lang-o inglong apirthe don marli langmepik jo ekdom natural pi hedi ekdom jo. Langmepik an he ning samdop lasi mo nangtum ta vang-o don marli, vangvelang pute nangjui noi ladak hedi adim dome-o pi he ingsamdop ya jo. Lang-o jo ekdom puke jo, bagan de bagan lo. Bagan lo inglong lo ekdom lir sip me he langmepikpik an don marli. Lasi mo nangtum ta explore aphan vang-o don marli vangvelang pute. Ladak hanging bridge ta mengthon vang pen nangpaklanglo don marli. Jo. Ning arong pen lo don marli pu nangle hedi nemethang tame chimatha the mane expect pe pe he. Amatsi jo ekdom lapu nanglerok lo. Chipuk thepin men sitame he. Don marli itum Karbi Anglong angbong lo langmesen langmesen a video pik an laso angbong pen dak Rongmongve sitame elonglo, la kadokave theklonglo, thengpi thengphrang tame lirsipsap lapen langroi langjeng tame lirsipsap, lason thaksi kelang sitame alon dopik an lapen ining sampik an don marli kadokave kelang hedi langmepik an, Rongmongve pirthe sitame langmesen lasonsi neli theklonglo, la kadokave nanglitum sitame theklonglo don marli, lasi lapu enjoy bomnon lapen lang bomnon don marli. Don marli non abang di nelitum dak aroi along ho. Mane aroi along suntuk pe hadi aroi along dolo jo. Jo lake pu pen holang nangli. Pulo don marli de, pulo anke pulo ho kili ke. Domepik an don marli jo, ekdom jo. Sam dom he, domepik jo. Vang don marli nangtum tame nangjui non. Ekdom lo. Enjoy pik anlo don marli, explore hedi mane kevang he. Ning sampik anlo. Rongmongve pirthe sitame kevang pen hedi ning sampik anlo don marli lapen langmepikpik an. Kelang adim hedi. Lapen laso aroi hedi jo, ekdom ho. Deopani pensi nanglilo lake, Deopani aroi lo labang ke. Jo. Don marli nangtum non abang angton kadokave theklonglo. Dak hanging bridge tame, lapen aroi sitame nangpaklanglo. Enjoy pik anlo don marli adim hedi ekdom pura green langmepik an non abang ke kedam thulo netum. Dak abang nangpaklanglo, si lapu next scene nanglangdun bom don marli, nangpaklang pon bompo ekdom. Jo. Rongmongve vang longchilo don marli. Kani kevang aphan expect pe. Vang longchilo. Oh, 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 oh. Jo lake. Ke aphrang no dolang. Aphrang no dolang, aphrang no dolang. Lalo not ke. Hello. Hanging bridge theklongchilo don marli. Langroi theklongchilo. Chon mepik an jojot. Next scene nanglang bomde don marli to. Adim hedi a place langmepik an don marli jo. Chenglong room ho lahelo, hanging bridge ke lahelo. Jo. Avis langmepik non netum dak pen kedam thupo de don marli ho. Don marli nanglitum aphan kadokave angton hedi netum dak Rongmongve area hedi vang pen explore dam pen nangpaklanglo koson ma hanging bridge lapen kaprek kaprek adim sitame lapu mane hedi dam pen nangpaklang don marli. Jongsi langmesen pute nangtum video like pinon lapen comment pinon lapen anso share non pachethang nang dak Rongmongve area sitame lapen nangtum neli channel along kelang chinglang pi subscribe non don marli. Lasi non netum dak finally vang pen dak quarter along chilelo, ik a room along lelo. Lasi laso episode abang ke la-an helo don marli, la third episode abang ke non netum dak asapso an chopo, lamso sang chetpo, ke Diphu chedam thupo. Lasi lalo. Lasi mo itum next episode along chetong thunang don marli, non abang itum tame lamso lo pu fresh lang. Lasi la-an helo ante de, mo next episode along chetong thunang kadokave sitame.